Toute petite, derrière moi, il y avait mes sœurs. Elles étaient belles. Je ne l'étais pas. J'étais différente, rousse, ponctuée, accentuée, signalée. J'ai vécu cette anormalité comme un combat. Ma mère me répétait toujours « tu peux tout ». Mais je ne pouvais rien, puisqu'en fait je n'avais rien à faire pour être autre. Je l'étais naturellement. Naturellement, j'étais référée, marquée au fer rouge. J'étais violente, dure, difficile. Seules mes sœurs avaient grâce à mes yeux. Elles étaient à moi. Elles étaient douces, fragiles. Personne ne pouvait les toucher, leur faire mal. J'aurais tué. Rien ne me retenait. J'étais sans limite. Ma mère appelait cela avoir du caractère. Moi, je vivais à côté, du côté du rouge. Je n'étais pas une fille. Je détestais les poupées, les chiffons, les jouets. Je regardais mes sœurs habiller, déshabiller leurs enfants. Je ne comprenais rien à leur jouissance. J'étais ébahie que l'on puisse mettre et remettre des vêtements sur des corps inertes, coiffer des têtes sans vie et parler à des êtres sans regard. Mais elles me troublaient parce qu'elles étaient toutes les quatre comme ça, que je les adorais et que c'était moi qui, certainement, était bizarre. Pourtant, rien de moi ne les étonnait. En fait, elles faisaient barrière. Elles étaient l'écran entre la vie et moi. Elles m'admiraient. J'étais rousse. Rousse comme il n'est pas permis de l'être. Rousse sang. Pas d'une couleur orangée très vive, mais d'un rouge flamboyant, un rouge rubis, un rouge hurlant. J'étais extrême, couleur révolution. Rousse rouge, incandescente, chauffée au rouge, enflammée, écarlate, feu. Je n'avais peur de rien, rien ne me faisait rougir. J'étais comme rouillée, couverte de taches de rousseur, et pour me dérouiller, toute petite, ma mère, à l'aube, m'emmenait me laver le visage dans l'herbe rosée du matin. Rien n'y faisait. J'étais tachée, galvanisée, impudente. Je vivais double. L'intérieur, ma chair, mes os de petite fille, et l'extérieur, vermillon ou carmin. Je ne pouvais pas les emmêler, j'étais en deux parties. Si j'étais calme à l'intérieur, la provocation venait de l'extérieur, de ce rouge collé à ma peau, à ma tête, à ma vie. Très vite, j'ai affirmé mes positions. J'ai joué l'avantage de cette différence. J'en ai fait un pôle plus, une évidence, un pouvoir. Je me sentais authentique, prête. Je tenais tête. Je ne lâchais rien, jamais. Je voulais avoir raison, posséder, ne pas demander de permission et faire l'infaisable. Je ne pouvais pas me cacher. J'étais toujours découverte. J'éclaboussais comme le soleil. On me voyait de partout. Toute petite, je pensais même que mes cheveux étaient lumineux la nuit comme les yeux d'un chat. Quand je suis née, on m'a frotté la tête à l'eau oxygénée parce qu'on croyait que j'étais couverte de sang. Non, c'était déjà moi, toute rouge. Plus tard, maman m'a raconté qu'en me donnant le sein, elle répétait « Pourquoi tu es rousse? Pourquoi tu es rousse ?» Est-ce moi qui l'ai voulu, finalement, si profondément, si intimement, dans le corps de ma mère, que j'ai pu, seule, dans l'eau de son ventre, me pigmenter la tête? Sonia Rykiel, et je la voulais nue, Grasset, 1979. Un jour, j'allais à mon cours de violon quand j'étais gosse. Je passe devant la salle de billard et Floyd et tous ses amis sont là, dehors, vous savez. Ils fauchent des enjoliveurs à Brooklyn pour des voitures qui roulent. J'ai continué mon chemin et il m'a crié après « Hé, poil de carotte !» J'étais un gamin un peu suffisant. J'ai posé mon violon, je vais vers lui, je dis « Je ne m'appelle pas poil de carotte,
Si tu veux t'adresser à moi, appelle-moi par mon nom normal. Je m'appelle Maître Heywood Allen. J'ai passé cet hiver-là dans un fauteuil roulant. L'équipe des médecins eut un mal fou à m'extraire le violon. Heureusement que ce n'était pas un violoncelle. Woody Allen, le petit Woody. 1995. À Groutel, j'avais souffert de mes cheveux rouges. J'étais un pigmenté, un poil de brique, un maudit petit rouquin qui avait pris le soleil à travers une passoire. À Melun, j'avais eu à faire face à ceux qui me reprochaient, et c'étaient généralement les mêmes, ma rouquinerie et ma juiverie. Chez les bons grands, le poil avait de nouveau primé. Eux, ils ne savaient pas que j'étais juif, mais voyaient que j'étais rouge. Et quand le Marcel ou l'Albert rentrant des champs s'attablaient en disant « Dis donc la mère, on se taperait bien un petit coup de rouquin », je me sentais visé, et je l'étais. La pire insulte, celle qui me mettait hors de moi, c'était « Ta mère t'a pas retiré du four à temps ». Des insultes pour les rouquins, il y en a des tas. Être rouquin, c'est pas normal. C'est comme être juif. Moi, j'étais les deux. Mais à Groutel, heureusement, personne ne savait que j'étais juif. Même pas moi d'ailleurs. Pour tout le monde, j'avais pris le soleil à travers une passoire. Et c'était déjà pas mal. Jacques Lanzmann, Le Tétard, Lafon, 1976. Au feu! Est-on tenté de crier tant Verlaine allumée par tous les bouts, voix ses sens embrasés par cette princesse follement blonde. C'est une laide de boucher, sans poudre dans sa chevelure, follement blonde et d'une allure vénuste, à tous nous débaucher, mais je la crois mienne entre tous. Cette crinière tant baisée, cette casquette-elle embrasée, qui m'allume par tous les bouts, elle est à moi, bien plus encore comme une flamboyante enceinte. Aux entours de la porte sainte, l'alme, la divine toison d'or. Et qui pourrait dire ce corps, sinon moi, son chantre, et son prêtre, et son esclave humble, et son maître qui s'en damnerait sans remords. Son cher corps, rare, harmonieux, suave, blanc comme une rose, blanche, blanc de lait pur, et rose comme un lys sous des pourpres scieux, cuisses, belles, seins, redressant, le dos, les reins, le ventre, faites pour les yeux et les mains en quête, et pour la bouche et tous les sens, mignonne, allons voir si ton lit a toujours sous les rideaux rouges l'oreiller sorcillé qui tant bouge et les draps fous. Oh, vers ton lit. Paul Verlaine, Ombre, œuvre